Þetta er því líku gullmóli í farteskið hjá henni í upphafið. Og Jón Sigurðsson með gríðarlegar æfingar hérna á Svifrónni, erfiða flugæfingar og reynir að tengja. Mikil barátta á Svifrónni og hann þarf virkilega að gefa í núna til að klára sínar æfingar. Magnaður Jón. Tvöfalt heljastökk með beinum líkama og tvöföldum skrúfum, við vildum gjarnan fá að sjá þetta aftur, þetta var ótrúleg barátta hjá Jóni og fáum hérna létta endursýningu fín flugaðum gefur hér í byrjun, beint í langkipin snýr yfir í risan og gefur svolítið í hérna Katsjó flugaðving á bakinu yfir ranna og beint í ginger og grípu báðar frábær frammistaða Sjáum svo hvernig hann undirbýr sig vel fyrir þetta ótrúlega afstökk hérna í dag Tvöfalt heljastökk með beinu líkama og tvöfaldri skrúfu Ótrúlega barátta hjá